Numit ki video makha tarapo ina akhoi Erai numit ki omu haipetang mayam tabiro ko haide Friday Pokpa minge gi hai tare ko ado Friday ko haide 6th day of the week hai numit taruk ni shuba hapta gi numit taruk ni shuba ne aduga planet na hairaga Venus na rule tawe ko ado Venus se yam important oiba planet ni ko khona sum khangadaba amana haide ma se phajaba adagi haide phajaba hairaga di beautiful dagi nushiba love ko art luxury comfort piba oye sigi planet se na ko haidi akemo gi pot kumba se yamna comfortable lifestyle gumba haidi moida pigan bo oiba se adumaina oi ko ado Friday pokpa mi se mi na su nungshi galle moi se haidi mina nungshi ba mi oina su oi masang mato ge haraga su masang mato su phajaba complexion phajaba ko adumaina oina oye aduga mi shumba mi su oye ko aduga punsi se magi lifestyle se yamna kena mauna leiba pamba do oye ado career gi matang da la ga su yamna creative oiba person oiba do haidi creativity innovative oiba aduga moina khandorak pa wakhan se haidi top kani ba angka haidi moina khalli ba moina tawthorak pa moigi idea adagi mana tawthorak pa thabak se mayam ga khitang tongan gani ko career se akoi gi ko haidi paisa gi dang khallaga thabak to bigano ko haidi aina pami ba pot to ina changbi ba hai tare ko haidi oi sidana yana paisa thoe aduna sigi thabak se tawge aina thawaina tajadragadi adugi thabak to tawgano ba nangna pami ba thabak to adu do ina tawbi ba hai tare ko sidana paisa haina thoe sida khuthingjang ge na khandaba aina interest leiba pot to da oina tawbi ba hai tare ko adu oiragadi amoina so phagane ko ad person wise harago yamna enthusiastic oiba moising se aduga positivity adum spread tawba mi oina oi ko id maga leiminari ba maga thabak tawminari ba mi ngai tu da id aphaba spread tawba do id message oiro natraga magi wife oiro ko yamna phaba oiba do oi ko aduga mana ngang thorakpa da su mina taningani ba haidi mana ngang ba du da ko mangonda magi no iba magi smile hai tare ko magi lovely smile hai rasine ko haidi magi smile duga loina na ngang po matam da dum mi du na sumba mingonda sumba hai tare ko dumaina aduga sum personality matang se ko magi oina hai taraga di haidi dum sincere oiba adegi dress makta setlaga su ko yamna decent oiba dress set podo yamna achamba dress kumba set podo mi na yeng bada dum yamni pungse taga season da ba khota ba hai ta dressing sense yamna phajaba gumba oiba do oina oi ko aduga amana sum asoi ba se magi side tegi soire ko mistake se leire ta jo mistake se accept ti kya tawgande haidi mana soiri se hai tare ko ai soigre sorry hai bai sorry gumba je kya haiganda ba hai tare ko haidi adugi mohota do mana tawri do na chumme haina adu maina marai gumba di kitang yet kalli ko relationship ki matang da mu la ga su relationship se da haidi thamoi senge moina ta sengna nungsi ba mi oi tara ga di mathomo yam sengani ko emotional zo oi galle moi se aduga mamana batina bagumba du ko haidi fazana hai tar imana bagini haraga di amaga sibana ba khangda bagumba leino ko adumaina oina oibudo mi adumba mi su oi ko adumana sum phana sum khanbani na ko haidi mi gi character kumba kai haini mi se judge to dingam de ba haidi si mi se phaiye si mi se phatte ha sum masa phabani na hai tar ko masa phabani na haidi mi ngonde mi su loina pharamgada bo heta khanbado aduduna haidi mana khandokpa ngamda bodo dai kanjil aduduna mangonda hek mangonda mangja hobo oiba adumaina oina oye sigi keno khoi Erai pokpa mi ngai se ko adu emo luhong kai hong bagi matang da la asi ko luhong kai hong bajin happy marriage life kombo oi gali ko haidi relationship ta haidi nungaina ta ba ko ta ba gumba leiba su yawina ko adu magi oina haidi marriage se dum successful oibado aduga yamna nena tana phajana partner duga leiminna ba aduga haidi mangonda hai tare ko haidi mabai ni gi marakta nungsi jana ba hai tare ko love harmony adagi understanding phajana adum leibado ani sigi marak se da Erai pokpa mi ngai gi aduga amana haidi magi partner hai tare ko haidi nupi luna tawdraga so macha di amna luna tawgani mai gi angang kari kradi amna luna tawba mi do oi ko haidi partner sida khatang handaraga so haidi macha di phajana luna tawba mi oi galle ado sigi planet sing bione Venus se yamna bright oidra yamna machu se katang ya aga do maina oibani na haidi Erai pokpa mi nge se ko Erai pokpa me se angauba natraga katang angauba natraga bright color se ko bright color se dum set pi be ai ko katang maru oiba thabak chat ke na hairaga de aduga amana magi akoi gi lucky number hairasine ko lucky number se 6 oi ko adagi perfume gumba se khara season biyo manam nungsiba pot gumba hai tare ko manam nungsiba perfume ni khangde dio ni khangde adum use to biyo ko aduga Erai numit khudingi
Erai Numit Khudingi akoigi Lakshmi natraga Durga gi puja tawbibase sisina nangi life ta yamna fruitful oiba hairagadi mahai phangba nangna tawru khudingmakta haitare ko mahai phangba adumaina oina oigani ko aduga amasu lei ko haidi ising haibibase akoigi kainoda shiv haitaragadi akoigi Mahadev ki mandir gumbaga leiragadi sigi numisida jal abhishek haitare ko ising haibase simasu yam phai ko haidi sisina haidi nangonda life ta obstacles lakpa khotpa suguma mayam se loina remove tawgani ado hojik se sum akoida aigi life ta hojik nuaitaba khotaba mayam laiye khole hairagadi ko date 6 kumba ko date 6 kumba se da thaba inkhang gumba tawbiba aduga tang taruk kumba se kon sai 6 se gi lucky number ne na ko 6 numit se da akoigi kaino akoigi laira bagumba haidi kitang kaino tawba ngai haidi kaino ma pijabiba aduga natraga haidi moigi oina haidi kaino ma tawbiba gumba ko firon makta leiraga pibani khangde adumaina taruk leiraga adumaina pibiyo ko haidi aigi date of birth sigi lucky number sigi matungina ngasai gi 6 number se ko haidi phi makta ai haise blanket leire na khalase blanket taruk kumba dumaina aina mamang da jo haigre ko ahum leiraga piyo kaina haigiba ma yawbane ko sidana taruk kumba leiraga daina pibigadaba ado ngasigi Erai pokpa ngai gi sida leire ko ado hayeng ama khata ngai chale keno se numit jam khata ngai chale thangjagi duma ai hayeng se hapa ge soidana ko haidi thangjagi hairak pasu mayam leiri ko Erai gi hairak pasu leiri Erai gi sai petang yengbiro ko haidi ai gi chana ba daba kari tawra phagada ge haibado